Salgınnan hastalanmamaa deyni bu kışın saalık merkezi 1110 vaktsina kabletti. Gagauziyanın yaşayannarın taa çoyu koydurêr aşı. Onnar sayêrlar, ani nakol yardım edecek salgını taa ilin geçirmää. Я считаю, что прививки надо ставить, потому что вот этот всё-таки ковид вот показал нам, что... Bän sayêrım, ani aşılanmaa lääzım. Açan hastalandım kovidlan, inandım, ani vaktsina yardım eder. Bän her yıl kışın aşılanêrım, taa hızlı iilişerim. Чем кто без прививок. Поэтому я верю в прививки. Я даже вот эти сезонные ставлю от гриппа. Да, мы прививаемся. Elbetki, aşılanêrız kocamnan. Bu yıl taa etiştirmedik, ama dedilär, ani artık yakışarmış. Ama var te o insannar da, kim inanmêêrlar vaktsinaya, başka türlü kendi güüdesini kaavi ederlär. Koymêêrım aşı. Benim saalıım ölä dä kaavi. Bän sport yapêrım. Ölä dä kaaviyim. Bana diil lääzım. Не прививаюсь. Bän bir sıra da aşılanmêêrım. Bana o diil lääzım. Kışın da hiç hastalanmêêrım. Я не доверяю. Bän inanmêêrım. Нет, не прививаемся. Bän istämeerim aşılanmaa. Te onnar, kim onu koydular, taa zeedä mi yaşadılar? Benim kızkardaşım koydurdu vaktsinayı, a bän onu inanmêêrım. Sade aşılandıynan salgından biz kaavileştirecez cümnä uurunda imuniteti. Aşılanmaa en ii kolaylık taa siirek hasta olmaa hem ilin onu atlatmaa, nışannêêr Komrattakı saalık merkezi başı İrina Todorova. İlkin lääzım aşıyı koydurtsunnar risk grupalarında insannar, urguladı İrina Todorova. Это те же самые группы риска, которые были и при ковиде, то есть люди, у которых есть какие-то хронические заболевания. Onnar hep te o insannar, kim kovid zamannarında ilkin hastalanardılar. Yaşayannar, kimdä var aar hastalıklar. Salgın var nicä onnarın güüdesini yufkalatsın. Onnar salgını kaptıynan var nicä zor ondan iilişsinnär. Ишемическая болезнь сердца. То есть такие тяжёлые заболевания, которые сами по себе угрожают жизни пациента. Nicä söledi ana hem uşak saalıını kontrol edän doktor Vitaliy Mavrodi, aşılamak kampaniyası her yıl hazırlanêr esaba alarak virusun diişilmeklerinä. Вакцина от гриппа в высшей степени защищена. Salgından vaktsina en ii hem korkunçlu. Onu var nicä koymaa 6 aylık uşaklara da. O dört türlü salgından koruyêr. Bu sayıda Kaliforniya salgını da. Штаммов, вот, включая калифорнийский грипп. Komrattakı saalık merkezi başı İrina Todorova nasaat etti avtonomiyanın yaşayannarına aşılanmaa. Я призываю всех мамочек, всех людей старшего возраста, которые... Nasaat ederim analara, yaşlı insannara, kim 10 yıldan zeedä aşılanmadı, beklämesinnär onnarı çaarsınnar. Gelin dä vaktsinayı koyun. Danıştıynan aylä vraçlara, onnar doorudaceklar, nereyi lääzım gitmää. Срочно обратиться к своему семейному врачу и получить свою дозу вакцины. Vraçlar inandırêrlar, ani her yıl salgından aşılandıynan virustan taa islää insan korunacek. Bu yıl Moldova satın aldı 218 bin vaktsina salgının yayınmasını engellemää. Marina Topal, Födor Çakusta, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.